tegutsev , kas teil on juba jõulusoovid välja mõeldud ? Kui ei ole , siis aitab teid X-es mänguasjade kingituste raamat . Siit leeb iga üks oma lemmiku . LOL Pupsi Lego ja palju muud . Täna tutvustan mina teile Pupsi ees interaktiivseid kiisusi . Valikus on neid kuus . Minul on siin loosalt väga kiisu nimega Blossom . Saame siis temaga lähemalt tuttavaks . Pupsi ees kiisul on seal tervad silmad kõrvad , armas nüpinina ning hästi pikk saba . Pupsi saate te igale poole kaasa võtta , kinnitades tal näiteks käe või koldi külge . Pupsi on helendavad silmad . sinakad rohekad silmad tähendavad , et Pupsi on õnnelik . Talle meeldib , kui teda selja pealt silitada . Kollased silmad aga tähendavad , et Pupsi on näljane . Selleks , et teda sööta , tuleb vajutada tema suule . Rohelised silmad tähendavad , et Pupsi luksub . Et luksumine lõpeks , tuleb teda kõrvalt raputada . Et teada saada teised Pupsi silmavärvid ja valida oma lemmik , mine lähimasse X-es mänguasja poodi . Tšau!